Aphan press meet kephapon alamthe aphuthak ke lahelo. Lapen nanglitum ladak nangchetong apot aphrangsi nanglitum aphan kero piparpiklo. Pini nelitum press meet kepadopon alamthe aphuthak ke lahelo. Je kedamtang August 30 arni, inut lothanbang Muneswar Kalita pu abang, kangbochok aphuthak pusi nelitum, laso aphuthaksi ethe thini nelitum, press media mate nanglitum athengno nelitum dam nangkoklo. Lapen laso aphuthak abang kopi aphuthak ma pulote lahelo je haladak, rong ar-e Langlokso pinkhat, rong ar-e Langlokso pinkhat Rongpi arong under Samelangso. Laso school along thanbang, lasi alangli tarik 30 arni ingbochoklo. Ingbochok pen aphi, haladak arong arat lapen haladak school than rapet a teacher pen chenglok lapen hadak Langlokso arat lapen pinkhat Rongpi arong arat atum aphan an mane law and order atum ahin pen anut anut aphan kehang pen mane labangso kangbochok abangphu aphan kelongledet pen ajok rong arat aphan, kachenek kaholo labangso a news nelitum, patumi hejong tarik 25 arni nelitum, media along thekdun longlo lapen thekpon longlo. Laso aphuthak isi ningduk thekdun longlo ajoine si pini nelitum ahin hoi pen Karbi Anglong Women Justice Forum lapen United Karbi Anglong Women Association ahin pen nelitum nanglitum pherangke athengno ingni nangkok alamthe ke lapu helo. Ningdukpik nelitum laso media mat last news theklonglok pen sitame nelitum, Diphu Civil Hospital, Diphu Medical College along sitame nelitum, humri damlo, ajuntu kesung kepho abangpi aphan nelitum humri damlo. Lapen halabangso abangpi nelitum aphan ahokpet mate details alam nangchethandunlo. Laso ateng pensi nelitum so-arlo asong pen so-arlo kesung aphan cherap nangji pu aphuthak si pini abangke nelitum DC, Karbi Anglong, Deputy Commissioner lapen kopitu, Superintendent of Police lapen Karbi Anglong Autonomous State, akehoilo itum Doctor Tuliram Ronghang, CEM, alangliphan sitame itum kopitu alo piponsi, labangso alo panongponsi non press media pen sitame nanglitum angno nelitum damponlo. Kopi pusi ingni nangkok alamthe alam abang lapu helo. Halaso amonit kangbochok alogot inut labangso master pen klemrappet Kania Tokbi pu amonit hala ta teacher lo. Alangtum klemrappetlo lapen la Kania Tokbi sitame haladak halaso school, laso RA ME school along athanbang hala ta. Lapen la alang laso ahem asor achor, Moriam Rongpipi hala tame halaso school along cook mane mason han an ketundundun, school osomar aphan han an ketundundun abanglo. Latum abang kesung kepho lapu helo. Laso amonit ingbochok pen anut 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 aphan law and order atum Dokmoka thana lapen Samelangso thana OC atum alangtum aphan hanglo. Witness aphan hanglo je, kopi koson ma pu karju un ahut batai nithom hang-et aphi. Non last abangke Kania Tokbi atum aphan penanso alanglitum aphan hanglo. Hangsi tarik 29 arni hangponlo, hangsi, lusini padolo, adap pen hangsi latum Dokmoka thana dolo, lusini padolo, arni kangsam apor ansi alanglitum aphan statement ke-engji aphan thana, Dokmoka thana along hanglo pusi pu. Amatsi anparke, laso statement, ke-en ahut arjubomlo, arjubomlo aphi abangke karju chot ta kalidetlo. La-ansi cheneklo je areng ahu kapaso. Hala women police atum dokok, so-arlo police atum dokok sitame thana la Dokmoka thana OC abang amethangsi thurphlutsi hor kejun araki pensi labangso Moriam Rongpipi pu la Kania Tokbi ahem asor aphan ke chenek hololo. La-ansi thenglo, a-proof kadokave ta do-etlo, pini DC along sitame nelitum a-proof ta dada krongdunlo, SP along sitame krongdunlo, lapen Karbi Anglong Autonomous State, Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum labangso alo, krongdunlo. Lasi non nelitum abangke pu nangkokji abangke so-arlo aphan law and order ahin sitame kechokche ke ahoklo lake pu nangpo. Ningje nangpo, arju nangpo sitame koso authority pen latum la-an third degree a-charge sheet latum aphan kipi kesap longlok ke. Ain kanun ke nelitum public atum ta chini, okol law and order atum le chini chot lapu kali. Kopi koso aron abangke nelitum ahin ta chini. Ta non aphan ke la-ansi cheneklo, doctor anta thengling sitame doctor aphan ta latum medical pa treatment longle. Medical treatment chit sitame latum aphan pilo puke, Kopine sugar akeso, pressure akeso lahai pen koi pen le laso doctor abang treatment non pusi kipu. Lasi Karbi Anglong arat sitame jongsi nanglitum bisase pote a-osopi aphan nanglitum hamphang asong atum ta dopik sitame, rat atum tame laso aphuthak ke langdamji lapen arjudamji pulote non present ke alangli Diphu Medical College alongsi si chelangbomlo. Lasi jinso meme thengak ak thengphlak phlak avi ik si pangselo. Lasi laso a-osopi aphan ansi cheneklo law and order atum. Te law and order atum ke public aphan kerapji aphan ma, mate public aphan harassment kepiji atumlo latum ke. Alangtum jongsi public aphan lason harassment pibom pulote netum public atum ke kosonsi law and order adung ka mo aphi mo non aphi netum pachetebok dam hailang. Lake rat ta phere bompo lason jongsi alangtum klembom pulote. Kesung ke-un-e, keduk kesung ephrang kevangji lang sitame law and order along netum chepachong amhai hedetpo. Athe lasonsi netum aphan chenek pulote so arlo aphan. Lapen sopinso police, lapen sopinso monit le kosonsi so arlo aphan charge longpo lo. Huladak so arlo police atum ave ma, women police atum ave ma haladak. La-an la sopinso le keba longpop, la-an ketheng longpop ke. Kopi odhikar lo, konat a-law and order, kodak ain lo kedo lake. Jongsi kangbochok family atum jongsi FIR darj kori pulote, halaso ahokpet latumsi laso amonit aphan, laso amonit Sar Kolita aphan ke Kania Tokbi atum penansosi kapave lapen ka-kidnap ba ka-murder pulote a-proof eyewitness dovek ahok pulote halabang ke kepidun aron do lapen ketheng ta aron do. Jasitame non ke Kania Tokbi atum thang a-proof ta ave, apiso ta thang a-proof ta ave, sitame latum kekoi thap, la-ansi cheneklo, current short kori lok pensi non apinan abang ke aphu hino hilo. Apiso ta non ana reng solo, non reng ak sitame lahai ketheng ik sip sapot keme ne kememe ne. By chance pen laso patient atum jongsi kopine do pulote risk si enji ma, Dokmoka athana OC pen Samelangso OC atum risk si enji ma. Kopine do pulote latum risk si enji pu hala la duita apine aphan. Alangtum konat a-angle pen lo latum aphan culprit pu latum kejong un ke. Lapen kopi a-proof lo kedo latum aphan la-an a-charge sheet la-an ketheng kechoklong ke. Pen lock up along ko-an hours lo latum kebi unji. Kethengji aron ave hadak ke, la-an ke netum ta chini, netum rat public atum ta chini. Lapen lasonsi Dokmoka OC lapen Samelangso OC ke chipulo je, labangso Moriom Rongpipi aphan abang ke la-ansi thengnon, ape ari phlok lap an le thengnon, lapen thengdorlo pulote pistol sitame ulainon pu ansi alangtum kether. Konat a-law and order aron lo latum lason ketherlong ke. Ladak ke khei alamsi non ateng pule ladak ke khei alamsi latum kevan. Khei alam la law and order atum dak van nangne. Ladak issue arise nangne. Athe latum aphan thang a-proof ta ave je Moneswar Kalita aphan ke latumsi kepave pu ke thang a-proof ta ave. Call record along dolo je halaso kangbochok arni Moneswar Kalita pen Kania Tokbi atum kachingki call record dolo, la-an avelo. Lata school vang-etlo ma pulo, vangbomlo. Dokmoka BOC anlo. Non jangthu chethan si vanglang. Laso call record pen la-an latum aphan kethengji chok ke kam ave. Laso apotsi nelitum ke ning dukpik, so-arlo amonit aphan kopi apotsi sopinso amonit le la-an ketheng longlo. Women police atum ketheng hala abang thang alam ave. Lata latum hor junling junling si laso arloso aphan ketheng pusi nelitum pen ke details ala keso det abangpi mate Moriom Rongpipi ke pini netum kedam ka-visit ahut tame nangchethan dunlo. Lasi netum ning dukpik. Lason a-law and order ke netum Karbi Anglong along ke nangne, lapen Karbi Anglong arat kethe keding atum ta labangson aning kaheno abangphu a-law and order atum aphan ke dak pen phlungjui nangji. Lapen netum not only netum DC aphan kali, SP aphan kali, Doctor Tuliram Ronghang CEM kehai aphan chot kali, netum angsong sitame la kechefaji. Laso justice jongsi netum aphan pipe, ba laso Moriom Rongpipi aphan pipe pulote netum kopi angdeng ma sitame netum chefaji. The so-arlo aphan kelang rop la-an abang ke netum ning dukpik an. Lasi netum pini la nangtum a-channel hoi pen kachiningri abang, Karbi Anglong arat aphan kachiningri abang ke lason kachenek kahalo ke thang akesung ave, thang kachokche ave pen ke lason law and order atum iphan nangkeraiji atum jongsi iphan nangchenek long pulote laso abang ke kadokave atum ta chekroi nangne, lapen laso aphuthak ke nelitum abang ke so dak pen chesongji, lapen laso justice ke netum nangvekji, lapen pini het sitame netum DC pen sitame netum labangso alo kepi sa nangpudunlo, labang ke chokche, laso aphuthak ke netum tame un-an ke netum laso bangso aphuthak justice kelong aphan ke nangcherapdunpo pusi alangli mesen pen netum aphan lamchak nangchepidunlo.